Hanes Tywysogion Cymru 1. Rhys ap Tewdwr dwi, tywysog yn ne Cymru dwi. Dwi'n medru arwain fy milwyr yn dda, a dwi'n medru cadw heddwch yma. Mi faswn ni'n hoffi cadw rheolaeth dros y deheubarth yn ne Cymru, ond mae gen I ofyn bydd y Normaniaid yn dod, a dwi ddim yn siŵr fasai fy milwyr I yn ddigon cryf I ennill y frwydr. Gruffydd ap Cynan dwi. Dwi'n frenin yng Ngwynedd, ond mae hi'n waith caled. Mi wnes I golli ac ennill Gwynedd 3 gwaith yn erbyn y Normaniaid, ac mi es i'r carchar am 12 mlynedd. Mi faswn I wrth fy modd yn gweld mwy o dywysogion yn rheoli am amser hir yng Nghymru. Gwenllian, ferch Gruffydd ap Cynan dwi. Dwi ddim yn dywysoges, ond dwi'n ddewr iawn. Pan ddaeth milwyr y Normaniaid I ymosod ar Gymru, roedd fy ngŵr, y brenin, I ffwrdd. Felly, mi wnes I arwain ein milwyr ni mewn brwydr. Mi wnaeth y Normaniaid fy lladdu. Mi faswn I wrth fy modd yn gweld fy mab, yr arglwydd Rhys, yn dywysog yng Nghymru.